Transplanter machine by khwlai maikaina ni bagwi hukbar khwlaina ni bagwi naikol tongkha haste hapang tangai hinke maikaina bagwi gobang hukbar khwlainai samwng rogo phlangnani nango aboni logi gobangma amsai rogo samwng khwlainai rokno hajra rogo tlango te maikaina ni jorabo hastebo hukbar khwlainai rokno samwng ni bagwi manthoge kahamke abo hai jeng jalao khwlai tangma bagwi jora bai baksake hukbar khwlainai rokni phaising naharwi haste ni tabuni Bharatiya Janata Party hapang naikol tongkha maikaina ni transplanter machine joto lukorokni bwskango tisai phunukna bagwi bishalkor hukbar bwkaste gana bishalkor hukbar sector kholabo first halo yakbai khwlai machine ni training rikha bishalkor hukbar sector ni Prabhu rampur kamibo Karmabir chowdhury ni logi khorok chuku hukbar khwlainai rok platoon no tuye songkhajaka salni front line 1 hectare amsai ganangui maikaike salo transplanter machine by painani bagwi hukbar tangbedini gobangma samwng bwtangni bisingtwi purchase subsidy khwlaio haste hapang frontline demonstration eba FLD ni program ni bwkhaktwi joto transplanter kaham khwlai tongkha bishalkor hukbar sector o pharsala maikaimani ulo hukbar khwlainai Karmabir chowdhury saklaikha machine maikaina ni bagwi kahamno samwng khwlainai aboni logi maikaina ni bagwi samwng khwlainai rokni saka naharwi rwjakha machine 1000 rang bai khwlaino kanisa mai borimano te Haste ni hukbar khwlainai rokni bagwi subsidy riwi machine paina bagwi gobangma hukbar khwlainai rokni bagwi bilaimung khwlai tongkha Tripura hapani hukbar tangbedek Bureau report khorok